xa kuthiwa ngumfana uthanda igama lakhe kodwa akathi kuba umntu oyindoda udalwe njengenkunzenza. Yes, umntu oyindoda wonke udalwe njengenkunzenza. Ayolomagana ngqo uyayibona inkunzenza wayenzayo. Wena ungumama uzosebenzisa ingqondo yakho ngokobumama bakho nangokobusisi bakho. Ke ngoku wena nontwana mthengela ugusha umnqalo. Sasinombathi ingumwazi kuthiwa amagamazi ngogusha umnqalo. Ithi wena umithi ungendanga sakuhlekisa ngawo xa sivile entombeni kwazo. Sister wam. Nani sentlombeni konani icula ngoma okanye nani se-studio? Nani sentlombeni okanye nani se-studio? Because kukho laa ndawo ifika ne nani se-studio okanye yayingumsebenzi? Andiyazi ngendiqobo. Le bayifaka kwi-CD yakho bayirekhodise studio ukuze kube khona CD. Sasabe studio time. Umazi udiza uplathi. Ndandike ndava ngayo. Nangu umzwako wabo xa ugqitha apha sembuza ngapha. Upstairs. Yeah. Ewe. Yeah. Ewe. Yo, mamela ndiyaxelela umculo wakho. Ndiyaxelela umculo la album yonke. Kukho enye uthi all yima zacacisela zaxelela uba yephi. But ikutheni senze sound ngumthi ospecial. Kutheni ifake emlonyeni? Uyayivuthela ne? Ndithule nje. Umlomo. Kaloku laba nomlomo. Uncedisana nalo mcinga nalo futhi. Yo. If nami ngayenza ndizakwazi yenza. If nami ngabeka umlomo nje ndithi zakwenzela. Ndibeka umlomo. Ndithi mna wena? Kaloku uyafunda qa. Hayi kaloku iqhomekile kona. Ntoni le? Ile nto kaloku isanitizer kanene. Hey. Hayi. Wena uyayazi bosile ngoma? Uyingoma yami kaloku. When you say goal uzofika. You know i-favorite time la ndithi ngabuye ekhaya uzofika iphelile into leyo. Iphelile. Ndizakubonisa kuphendula uzodila mama iphelile ntombami. Yazi mama le ngoma ne bileni benifuna ukubasela story because ngase ndikubasele in person. Gondiya eCoffee Bay. Ndingacima ngoku ne. Ulilele ukuhamba nozimama. Afundiswa ngumama wami. Intombi yakwaNquba. Bandifundisa ngintombi. Hey, make ngithule.
Utando lupelile nozimama utando lundatuleke mdaba utando lupelile tababawo utando lupelile tababawo undiziye ubuhlungu tabamama ulilelo hamba mdaba ulilelo hamba nozimama Apha manje ndaye ndifuna afunde yonke le nto yam into eze ningayifundi inye kukhwalela khaya Ukhwalela? Ningake nikhwalele mina Singabe sikhwalela? hayi ningakhwaleli nifane nami Hayi bo. nifunda ubhelo nehayi hayi ningakhwaleli ndifuna niyithathe yonke andivuyi kukho abantu abathapha heyi angena bathini wena Bayiphethe abantwana. wena bayayipheka le mbiza mani Hey. Hey. Bayipheka? Hayi bayipheka mani yabiza Hayi siyabulela mama. Hey, hayi ngiphathise.